Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tingi sana wa kesi sana weno chewa di dere puni oche kui kwengete binyi pibe ke avokale me wembe kweshane mbana bare na obache na obapun kwere ke ata avokale me we ka bi lulu ye da punu lebe miwe na wada siwe maram unyi bi fete bo peka gbo tibisete oyada jote mwana fumba weno wa shane malide veyata yaye to no pe maka ke gbasore na wibi fi nke ke bare o poto no e to manto we ta kwe uji ngititi mato utungoti tidawa di tungure sa di tungure wa mata ka tunguna jama wimbi tungure akwata obu piro ka bare ne to adini puni sa haramu ne da bare na unyija nlulu no bopu alike kwere na weno ya ta vokale mba ntamola obopu to ese pumba lulu na le ba ntamola ke anu vokale ba ntamola lelenda be yase ya butira ka yenta fa don wore ne ba mon ngona afa ba mbe do suppose yimi manja da bi wutisi ibo mo ta boyo ta gbe kayenta afa me don wore de unyiki ya da yana de wani unyi wanwa faile mi kisa daidai ni dabare na unyi ba na olan kwere wa girma ki beso a girma unyi jaba na ola dabare na e beso a girma unyi pewi vide lulu siya amada da kpense no na la kada ta obapo da kpende se sipo a gbadi kimpu ye haza haram ope wuna wa kesi on wi fi na we fi ye kisa we manja wa decision ase we na emon bizina amai ya betaba ya ne to adini puni da togo ya ba ki vete passer la poye sana jote me mata est-ce que ese manja ya o jama ya bare ya o ya bare ya na o ya bare bo no gbe ya se me mata ki ti o to me mata pa ki fi kunye ki le na fala ki ti o mata we so tongoli ni o pe gba ala mukallibil qulub mata kasa we so ko pena gbengele ifibina manja nkele be na fala se jamanja kase abuna de o manja be be na umpono we la no da choti lote mar jana pun wente bi fini o fina ni mata we ta gbe bi yo shiria ingo da puna mata o tongo dili o yesa de kere giteti de gera kesi on lere wa abare na ese kenyen na wa ko nuwere da chanda ba wa to ko ne ese ka gba decision manja na edo o fo ke do do ese nte do se do amada ase ye gesi be ye de aya de ikuti ni na akuti ya ba bi so se da bodin sana mmaka si nyi se kewa baraga ninke sa bo bo mi ni ka wa mo na tije wen ko mabe na se ke de bo ren wo na ba te wo chu dabare na ebe na amejele mo na jonge kele ndi na abi nye de imetede de maka kan na maka to petalle de meta mana bi fite be oba oja oba tan ba mo yi awa ya ka keda chopwe to teki wera na kara se no ko pedena de mwange be le oto son to ma se be yemete da kwengete na ae ba mo nyingi tu chebuna ae ba wa to kone ero no ki de di chem ero ma ki ya da gete na be pila kar la manja bi bo telefon ko na idenne la alafia ne yi kasa ko ja donc
da sana mata wa dole nda mbe weno peki kadi pipo obakala na a ochenkwo ba mala na wono chekage ibo da ya dole na ope sike poti nanse ay o yana déplacer e bare wa lafiya kebe na ay eke to kona ala ko dum mata wa kwenga ye po bangane wi mme ya wa kanada ba de awa na kete no dungu ke do so do ye eki yo jutili ni libu a mata chatete ke chate ba ngwata ya de da po yere o be ba no lang bala kare wallahi ba si ke ka bitogo mata bi jinkitesi da bitogo alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh tiyuno barena bitogo na ba ya kojo ba ya onye kojo ko ye de ebe no na onye no ma we ya kojo o wa kojo ya na so kojo ko chote ka na teme ya wa na de kojo ba foko minyu ba foko ande bi wete na ba mo mi fite na pere na wa tinyi dibo ya wa bi pere ye o pere ese de nyina na wa na ka ya se ne we ya da tambi na we ya se ofu na no jimi manje so na mmekala so na mmekala choti teuba yime te bi koro ki ya wazi obe na ya po wa de ibo mma ye obokpo obe ka jin ka ki bi ki ya da yina yime te nge wa sa bone hadithi mbide ne ka wata ba ngam bi fitena ki pero nyiti bo ya wa bi peren ye peren e kana no nyi wa ya o ya na se o te taga bi nyi kimi se so ati nyiti ba no ya se tafo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh tinibisa no barakation o question bare de mina bi che gwembi wete ama okolo ne bi che ka je o pe manye diche da poni uyinni bi telefoni ki ya be cha kize bi mana ki kungi bi che ya ye na mana mina obote wala de mene da chambin te de ya wa baro na be kiti o be ka fete be chogo to wana wala be mina a bi ka lugonu de ya wa bi no jame be te chuti da ki ya bi di chuti ni to mi yibi so ma tan fo ma tan to ngoti ya de da poni sana tembe balinyi kwata mata ka ya netie o jaba no la bipi bin na na mata ka petin sana ekpena iko e wali le ivide gba bipi bin na iko e wali le sana ivide chabe nwale ngobane iko nwale lere sana ifo oja isege no pe ufo boko e dada ya owo manje wete po na mwao to iko bile mane deke inyina na afete akpedawa iko baya be yengense de onyipe ba no la ndene mbepe ba mamba ya ni ye sinyin se na chende poni ese ya ba se ne se yine da kaza se je tidawa na rasul muhammad sallallahu alaihi wasallam wana ba nu nyula mata tonu bitana ta salihah wa talihah ba mo kwata mata tonu ko jote ko kwen ko no ko pote ko kwen ko wa mata ka le na àlàáfíà o ba man bi fite nye ko jote ko kwen ko àlàáfíà pun wa mata ka le na àlàáfíà bi fite nye ko pote ko kwen ko a edagan nda sa de
sepoto gwimpi ya da jota pana jahannama poni se me ba wa bage deni si joto gwimpi meta ka ya da jota pana jahannama poni esen to ja mbe ba wa bage debo yiye chende poni upi obaka kaki gbiri no bale wene wena na weekend asi no ja ese gbiri no ja a tatenno ba mano ya ye ba mano wa tada wa ba penni winyi wina chende boye bipi kabi yosi uje bo komona upe okolobo na pataki bi joti pen jahannama nyibini de abarelle piya maduba ba mo jobo di boja a wena na we ge kogudi ese joko anyu golo ka sa manne na patada kana ke wono jama'ar janna ne tinnano a jangawa luloye da san chugu bi kiwe na oje yen yana ope yen yale iye wa manyi ase we mena a ni chini bi ki chugu bi oje yekpe ya meka so zinzana a wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar onyinta ya fei kido lenkwi bole mi bi ya da je na pata chai debo ni peto ma summa wibo oto yinani soma na ya dangi so dinne meche wa meka la ne a abi chiu da mwange me de ito lana ne chiu inyu wa telefoni to yi o manja ki chiu chibim ten kabi fete logon se tekewa tibi tiponi lana so ni na shede me mwata chatene mwata ka chatena ne kiyama ne ya da joti chuna ngo chunga te kenere mwata lena lafiya alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh tinyibu no obari vocal me o vocal chobeta bi mana question me betane o question burgan sana timo bontiwa di potiri ti wo bonti potu po wa fete ka ewe makibo da pono wa ti fete pe bena ewe lenda sa etanda sa ewe ngonda sa ewe nganda sa to lele wa ki bi gbanda ya lemiye to mi yibu ya sa enzana ba mane ile mi kayabiti abe ai mi lenda sa menanda sa gbada takpeti da yana se shakana ewe na mana si boy na ewe ta gbewe na wadi bori da yana na ewe ta ne ngolo no kwe kasiri wa kiyama mata we ke gbaje Allahu akbar ai ewe puni ngonda yana se shakane ato be de puni gbewe nko da yana na ewe puni ngomanda sade ekpeda alada ewe mweke kasikiama mata kabe yare ya moba esenda kaba da peti yana de ni akwere podeba ya ba lanse mano yene ba ni lemi la bonu yinka shaka gbada takweti da takweti lebe onya lafiya don da fona da poke te basene da getena mete riban ta kase kesi o burgane kesi o liri nna ti wo bonti poni winu poya sunna bi mana konyene nwa ki mitie baada fi asoba e ope kake barera wibi fete yati jiwe de ke we kalafu wi fete yati jiwe ki tebi nyinje we manja bi fete je ta ma tan fo yade da poni sana onyinu po ando ka perenge ba I fete fi keso ati jiwe ese manja nje jama nje ki ifete boti mo bonti kalafu kisi fife ke do so mata do e ba kwada pori so ke si o tare no wete ke to Quran pona jimi
ama we tona bete o ya alolan kito we le na bete alolan wa leben kada ta to sana o ja alquran ra sana alolan wa ke ya alole matan ji albarka yade da bone sana quran barena o kada no wa girma ajinga a to da boye asebe wa banna jimmai asebe ya jimma ka jene ajin ko balla me dara bange ba ma bange akana dana na me da ki yengen ni de quran boni da ki pese ban tene ti yanga ta ba je al quran ne amada se ma se ka di su ba ya haramu na a be ta wa jin ke to al quran puye ama jima la ngesale ibo da barena o yin kan quran e wen kana no wa girma wa mata ka ya no e liwo bi pusa li khiri li mibu amada ayi na etona amama se ka disi wa yina beta toy mete ama nyina jimiye ajun ko balla e ma to to ti umiti ese de to jambe mwa so ko fru foro ba na tiru foro ba o ta pe wa nyuye ba su bu banje ka fe de mage keto Allah wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh tibuno beta barakation o wa question beta question ma chu ipele tane question buri ga sana yawa we malulu o we na nna be we na chuna juma nke te kasafo fesi yo so ala da sade se ra kuye de unwe no ma zinkiri mo we ka fo mete be ba ki liwe se ama we te kasafo buruga de wala da sade ra kuyo me mi bu ma tan fo sigberi ma ki gbi yin ele mala ngwe ya meka nyi zana be wete na wale pege na juma wali chona juma nke pege jingiri were bali fo ko chankpene juma wa erbu ale dese loko chimbetai bale da fesiye wala da sade erakum wala de bada pae de ainsi de suite ale oba da jode sade se do koje ya ma nyini amada sasa fo buruga mbawe de mesana de takwata be bwata safo buruga ba manjo tobu kake ka safo buruga tembali fo fesre ifo ne to nyiso to chimbo ke tawduguri kifi go karara medda la safo buruga jumma wa de pegere mbawete wale pege fes ko janjang pele ba potu were wala da bam ba metada pae wala da bam bada kong bigido tuban pae benta wala da bam de kena safo uburi gawe ande bille giso dina khairu sufuf jingiru bono wa safo mbapu ali khairi sa safo linse wanaka ni imamwe wasa safo kwenpiye nsa batu konne be piye safo tu konne be piye abene boloma nkigbo ke gbebe pe powo ibo mba wete na wasa safo kwenpe ba wete na edona akpe lada so ani ya na nsigimi ntogo abone ke kpepo don be pi be bante de metemba zo dina safo kwenpe be pi on sa walize bo wa wo poali heri so tu komboye don ba beto bo nyimi ye beto gboni ke gbe na ojo lan si ko foko jangen ne wona ga to za tengunne wona me ka be kada de da barde ava wa to le ta la fia so wa question liri nzada e kote so ente jumma da ko de ivete gbasoto ajaba kifuki chonjumba meto se paliwo matam fo ivete gba fuchon ta se sabuyu mata metana pe jote don
wata betana pe jote done ame nyina na onyima o ya da fona waja babo we ya falasa siyete munyu munyu ma ifete ka kifuki chonda gbeba de gena so question otare de onyika ko kilo de kile modele mena bare na da saleso kiko kikede kangbere ni kiko kile modele nke wa ewa shetani sede aye be kwata chai shetani sede awa biyi tifona kiyama ni to kaben na ba bi siriye obakate pe wa iko zamanan kinye bilengalen ko bilengalen lebe do modele ntemeta ka ki chobi ande be wa hadithu bana man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum ba ambela ya mwata ka ngenda ya sene senta ka cho darbi fina gisiri waja na maposi mimbisiri ese mbeba ba valizimi ade so ke so me betama kwata ngfete kesebe Allahu a'lam. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Timbisa no barakatuh. O kesio sana weche ya welaya onna debo ese dona tena maka bogo sese ka wesa non kose wi vide gbate na makinyebe so question wa ide de bonesa na haram ese wa yala ye ke vide nyebe lahi ya watena ese banja wa yala ye ke vide nyebe lahi ya watena ama ese wa ba pete nai na enwe nkana na mukobase ivide gbasa na ntema ki nyebe ka ke ka jinkili ki da ngao na da bate ki cho ai ese bi vide nyebe ese ka sa yala ya bi peze ne ka ba peze ese wa rizikini de ba gbate ka ba ya mu ata ke gba nyebele ka ba te mu ata ba nyebe ki be gbate nki bu binyi mu ata chi mbinje nkana da be kpase. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tinguno wa question sana deba birino yikpina be do bu mata niya wa imamo kaya dabarena ne mete basiubo ne ya niya ma to akasalini de kasale chekaba ina niya esa ye desibenye ya wa sola agbembe ina niya afi si kende bone ka keda si safoliwe batin leni si kende bone ichoni ne do nyikwi bo nwata ne gbanne si kende abar fi ngi choli wo membe ina niya de kena ya imamo kabi lolo libo membe ina de mere bimana de mere ay we zana de mere da imamo kabi me da barena ne medemme to data mo manin kisina de kena niya we de gbengele boni nwa niya wa manye ni nchende boni sana mpancho te do nyikpi no bo mata to niya ne eki disini no nyikpi no bo ya akibi lolo ye mbake lance wanem ya akibi lolo ye mbake lance debo onyigbibo e mata do da sa arba takbirati Allahu akbar obo bale benna ambaya biyano buriga ne ka suratul fatiha wataka e mata do poye bi koteno leri ni ya ande wa salati Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin wa sallim Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد بويته وعبرفتنا بيانو تاري نيزنتن
de meren babe kadata mo ki mewbo allahumma gfiruhu warhamhu warhamna ba'dahu اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته اللهم كه من عذاب القبر اللهم كه من فتنة القبر اللهم كه من فتنة ملكين منكر ونكير اللهم ثبته على قول لا إله إلا الله عند سؤال منكر ونكير اللهم وسع قبره اللهم نور قبره اللهم بيض وجهه اللهم اجعله من أهل الجنة وخاصته اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبره حفرة من حفر النيران وارحمنا إذا سرنا إلى ما صاروا إليه اللهم أبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله كي دمر بوغو بيجيبو da bogo ava ibo da bare afa wa donu nyikwibo mata da bare na ito me kula me correct data pesa de se binyisi ya de se ekole njui unyika si no donu nyikwi mata ese de kafati ya manja la to fati ya ogibe Allahu akbar patena ki ya liwe esa fati ya ese lon to biru pongwa كي ايوه بيبدا الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اذا كان بريا من يجيتو ولا جيب يا الله اكبر باتيني ما هذا أسمع هذا من كبيكا الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين كمان إتونا كتمنا ikere se mitu kolo kata sana balon to bin kakpere kola me vete kai ibe ko nyika be Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar nda pone fese oba et barbe ya ewe manje ya akhi hey ma da panu nyi ka sa patile me fo so mwata sheto bele ne mwata kulame kiya ya bareye ibo wallahi na tinyi bibi ma bata pa ki jodi singi me to gora la kare nemba se binyi bibi me sinyi ukona sheto siri o ade feru pon kwata ne fe okulame udena ti janga manje ni fete yo fofo okulame fa ke feo on mate ki pidu ko ja papao okpere yi manja ni vete lugu fine ki koro ko la we na ta ke gbo yin gbi ki ba wo wa lele la ilaha illa allah da so li yi di poye so question lere da de se ba re question mi le da so li yi di poni chanun poni patona ka ki gbe gbo we aha sallama uburiga to kabaro uburiga fatiha oliri andibo salati otare de merkite onyigbi bitupono na rebete emegite kumali nyibu kwata ki megite seba اللهم اغفر جميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك اللهم اغفرهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونكهم من الذنوب والخطايا كما ينكى الثوب الابيض من الدنس ها
da de mero ma da bugo wa ko me ka fe de me ka de lolo sinele ngata da bugo ay fe de na egibi me sibenni so a chepun Allahu alam. Allahu alam. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tibu ma o wa kesi o liri na be bano nyipi kibi ton mfemponi ni ya wa ba ya. Me yibu ma tamfo. Ba ya ni oba nketo nyipi. De mere mbamme di lolo rimba lolo. Bismillah wa ala millati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Bismillah wa ala millati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na mwata wayo takwe yidi ntalata tose edo na nebi wa alahumma ando ya ta lulu weri. Dasa na so ando sa nebi wa alahumma ando. Do nebi lulu na dabata bi fi kiyama bakpa nebi wa bona ba bi siriye. Wiki bi siri asampalane. Donc nebi ya da wena de kebona tifina kiyama ebe wa bona bi siriye. Ana sira ne be wona me wona da siri igi be be asampala abaji abi siri ni den tabirin no nyimante na bismillah ne se mata idin tatole ten ka pete aye ta kwem pwango ba sidin tatono wa ala millati rasulillah na ndebwa ndon tatono le ndebwa la homma nyi wa samata tiya be je no fi ndebwa la homma nchiga ya delbo ni mimu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unyisa yamba. Shedo je misurule. Umuzo agesi wa abare. Na dese baka sheda bepiwa onyijano onyipewa yendi bori nei. Iwiba lo na beda be ada jote pe fitina mwata ba takwe noye. To da boma ya sibiti ato bena lele fitina wakaki ya da jote salele nda poni kasabo mbakpe fitina kemo da poni unyisa mba sheko te be kaba yina shedai shedan sa'an epo emata mo ne ya sigi fenka nwi ko ya sigi min ka kai kaba ina shede ne epwe mwata mo mwata kabisi sinike da lolo eze nwachane na lolo mo ibi lolo na mwata mo ilolo eja kaba ina shede ne sinyimir kare sigi fere more yada tena ilolo eja mwata bo baba agbatina sheda ope no jamwo wa yebo yensana begbani sheda na ba na lambe yana ni témoignage ope no ja no yo badena ndena ai bekwata bile kare kilolo eselle eja ope yenka yana iso na ope sheda ba gbame da sana min nin dide di jem amana kwata bile ka da pota nyimi ka kilolo ye se ye ka ya esa ka yana de namba ya a channa ede nda sa oja nta yenka yana iso na oja ya saka ya ne ba ka ne esa ka do yana ne se ban jambe na de da bi ibiki kaba ina sheda ne sigimiri sena metani bi lolo iwe na ae da sana ya mkpalbo menyimiri ka ya ade ya ta ngome mekpese to kaba ina shede ne a yinu nyin ka channa da ti phone ni sigbeye ewe na ni lebi memme
biki tifoni sigbenina a ile eja kemme mwata weja kewe na nilemi memme usati upenda obeka gbeten so follow ibo oki bonno jele nda fon sigben elane koje na o wa follow nta ya kwete ai oja nda pesi amwa de da jo tifoni upe ya ala na ile eja kite upe to data mo mambo na sheda ya da jo te pefidina kiyame en wonabe data so da kasile ke pumere wata ke na en wonda pu don so kasile ke ga lu amanjare ingo a ya de boyere ya ning bi so vocal uleri kaki mo ya bete de ipuye wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh unyisembo matanfo nguza ke si abare e mata do wa erem deuxième matina eren loko cincho bo ba le betame na bare na bo adar jamputa de ndasa de ya bare de ndasa wato sangete de poirae nsa wato sangu konge batu koni e wa de poi nwete ne wa du kondi poni da bi fete yana mata do kinye tanki pote de kena wasari bara enso wuriga na wali fo munyunya ne nyumunyu jojome o seliti ka nyukunyun pim o seliti ka nyumunyu kunyun pe do eso li fo munyu bo ese mbi to nyoda bese ngisi gboki bi na damale da yamna munyu de lembo de loko juburiga enso poi nda pake njiyo ngese te pao ponga. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh tibu no bare o wa ke jan sana wono yotone kasari wa ba poni mbade o yoto mina wi nyanga na ke daile kaselen poni ama o dana mete wi bi fete yo dan kasari ma wen kale do de lelenda sa we ke la taba nguna kasari ewe tamba pe to mata fo mi ibu mata chantebe kasari ewe ta mbappe si ifinangi chwake eto kona ndoma ekpe ewe ta ekpe na dinda ewe ta bone shedo e mata do mena afa ma waga da maponi afa imam bena ma waga da maponi biki go baka wena onyi wa kasari ka bi fete songone ala sobokata o ya da kpo insa onyi wa basi na ada ba mele ma de da ba mele de unfo na libon ke bosi gi to megi podini ke kalibo ke bada yo ka ke daga na a ifina na a nki yejingir boni e ya da we na e do men nae abena odanda podi teda na tapene nemme ese da ayo mbi fete do kasari ale tanwa so nyima ge foi iwi lenda sa boko enda sa oda ngenda sa ya ba weli weni de kena onyi fi ki twake idifona ake nse bokata o kasa sharate yoma ewe tamba pesi ewe tabore kpena dinda Allahu alam.